Хьау, сизиу, къысэдэӏу, губгъори, ащ ит гъочӏэгъыри осэты, силъэпкъ ыкъомэ апашъхьэ щыосэты ар, уихьадэ чӏэлъхьажь. Ибрахьимэ а чӏыгум ицӏыф лъэпкъы шъхьащэ афишӏи, къызэрэугъоигъэмэ зэкӏэми зэхахэу Эфрон риӏуагъ, Сыолъэӏу, унэшӏу къысщыгъафи, мы губгъом пае тыжьын сӏыхыри, сихьадэ сэ ащ щычӏэслъхьажьыщт. Эфрон джэуап къыритыжьыгъ, Дэгъу, сизиусхьан, чӏыгум тыжьын шекел шъиплӏ ыуас. Орджи сэрджи сыд ар, уихьадэ чӏэлъхьажь. Ибрахьим Эфрон къыӏуагъэм езэгъи, Ибрахьим Хет ыкъохэр ишыхьатхэу, уасэу къыфишӏыгъэм фэдиз шекел шъиплӏ сатыушӏэхэм зэрапшырэмкӏэ тыжьынэу фипшыгъ. Джаущтэу Эфрон игубгъоу Махпелэ дэжь Мамрэ пэчӏынатӏэу щылъыр, губгъэри, гъочӏэгъоу ащ итри, а губгъом ит чъыг пстэури, ащ ихъурэягъэкӏэ щыӏэ ӏэгъо-блэгъо пстэури, Хет ыкъохэу къэлэ къэлапчъэм дэжь щытыгъэхэр ишыхьатхэу Ибрахьим къыӏэкӏэхьагъ. Ащ ыужы Ибрахьим ишъузэу Сарэ, джы Хевронкӏэ зэджэхэрэ Мамрэ пэчӏынатӏэу, Ханаан хэгъэгумкӏэ Махпелэ щыӏэ губгъом ит гъочӏэгъым щычӏилъхьажьыгъ. Ибрахьимэ къыӏэкӏэхьагъ Хет ыкъомэ къабгъодэкӏэу губгъэри ащ ит гъочӏэгъри иунаеу ихьадэхэр щычӏилъхьажьынхэ ылъэкӏынэу. Ибрахьим жъы хъугъагъэ. Сыдрэмджи Тхьэм ынэшӏу Ибрахьимэ къыкӏыгъугъ. Ибрахьимэ иунэӏут анахьыжъэу, иуни ихъызмэтхэри зэкӏэ зезыгъакӏорэм риӏуагъ, Скъопкъы къытеӏабэри, Зиусхьанэу уашъоми чӏыгуми я Тхьэкӏэ тхьэлъанэ къысфэшӏ, сэ сызхэс ханаан цӏыфхэм апхъумэ ащыщ скъо шъузэу къызэрэфэмыщэщтымкӏэ. Ау сэ сихэгъэгу, сэ сиӏахьылхэм адэжь укӏонышъ, скъоу Исхьакъ шъуз къыфэпщэщт. Унэӏутыр къэупчӏагъ, Бзылъфыгъэр фэмыенджи мэхъу сыригъусэу мы хэгъэгум къэкӏонэу. Ащыгъум о укъызэрыкӏыгъэ хэгъэгум езгъэгъэзэжьын фая о пкъо? Ибрахьим ащ риӏуагъ, Ар пшӏэ хъухэщтэп. Скъо ащ емыгъэгъэзэжь. Зиусхьанэу уашъом и Тхьэ, сятэ иунэ сырищи, хымэ хэгъэгум сызыщагъэр, къыздэгущыӏагъэр ыкӏи о птекӏыщтхэм мы хэгъэгур ястыщт ыӏозэ гущыӏэ пытэ къысэзытыгъэр, ащ ежь имэлэӏич уапэ итэу ыгъэкӏонышъ, скъо пае ащ шъуз къипщыщт. Ау пшъашъэр къыбдежьэнэу фэмые зыхъукӏэ, тхьэлъанэу къысфэпшӏыгъэр птекӏыжьы, ау скъо ащ емыгъэгъэзэжь. Унэӏутыр Ибрахьим ыкъопкъы теӏаби, тхьэлъанэ фишӏыгъ. Етӏанэ унэӏутым изиусхьаны имахъшэмэ пшӏы къахищи, зэмылӏэужыгъо пкъыгъо лъапӏэхэу изиусхьаны иӏэхэр зыдырищажьэхи, гъогум техьагъ. Месопотамием Нахор зыдэсыгъэ къалэм кӏуагъэ. Къалэм пэблагъэу псынэм дэжь ащ махъшэхэр къызщегъэуцухэм, пчыхьэу бзылъфыгъэхэр псыхьэ къызщыкӏохэрэ охътагъ. Ибрахьимэ иунэӏуты къыӏуагъ, Зиусхьанэу ситхьаматэ Ибрахьим и Тхь! Пшъашъэр непэ сэ къысӏугъакӏ ыкӏи ситхьаматэ Ибрахьим шӏугъэ фашӏ. Мары псынэкӏэчъым дэжь сыщыт, къэлэдэсхэм япшъашъэхэр псыхьэ къыздакӏохэрэм. Уикъошын къэукъощи сэ псы сешъощт засӏоу, ешъу, сэ уимахъшэхэри езгъэшъощтых къысэзыӏожьырэ пшъашъэр, джары о уиунэӏутэу Исхьакъ фэбгъэнэфагъэр. Джаущтэу сэ къэтшӏэщт ситхьаматэ о шӏугъэ къызэрэфэпшӏырэр. Ащ къыӏорэр къымыухыгъэу Ибрахьим ышэу Нахъор ишъузэу Милкъэ ыкъо Ветуел ыпхъу Ребеккэ ыкъошын ытамэ тетэу къыӏухьагъ. Пшъашъэр итеплъэкӏэ дэхэ дэдагъ, хъулъфыгъэ ымышӏэгъэ пшъашъэу щытыгъ. Ар псынэкӏэчъым дэжь къехыгъ, икъошыни псы ригъахъуи, дэкӏоежьынэу зежьэжьым, унэӏутыр пэгъокӏи риӏуагъ. Уикъошыны псы итым щыщ сегъашъу. Ащ къыӏуагъ, Ешъу, сизиусхьан. Псы зырегъашъом къыриӏуагъ, Сэ псы къисхыщт уимахъшэмэ апай, загъэшъокӏфэ ерэшъох. Ардэдэм икъошыны псэу итыр хьэкуашъом рикӏи, псы къырихынэу джыри псынэм чъагъэ. Зэкӏэ махъшэмэ загъэшъокӏфэ джаущтэу псы къыхьыгъ. Унэӏутыр зи ымыӏоу, ыгъэшӏагъоу ащ лъыплъэщтыгъэ, игъогу Тхьэм шӏу тыриӏуагъэмэ зэригъашӏэ шӏоигъоу. Махъшэхэр псым зешъуахэхэм, унэӏутым дышъэ тхьакӏумпылъхэрэ дышъэ ӏэхъуитӏурэ пшъашъэм ыӏэхэм апае ритыхи, еупчӏыгъ. Къысаӏу, хэта узипшъашъэр? Уятэ иунэ чэщ щитхынэу чӏыпӏэ иӏа? Ащ джэуап къытыгъ, Милкэ Нахорым къыфилъфыгъэ Ветуел сырыпхъу. Уарзи мэкъуи бо былыммэ апае тиӏ, чэщыр зыщышъухын чӏыпӏи тиӏ. Ибрахьимэ иунэӏут лъэгонджэмышъхьэкӏэ тӏыси, Зиусхьаным шъхьащэ фишӏыгъ ыкӏи къыӏуагъ, Зиусхьанэу ситхьэмэтэ Ибрахьимэ и Тхьэ щытхъу фэсэшӏы. Ишӏугъэрэ ишъыпкъагъэрэкӏэ ситхьэматэ гум изымынагъэм, Зиусхьаным гъогу занкӏэкӏэ ситхьэматэ иӏахьылхэм яунэ сыкъыщагъ. Пшъашъэр яунэ, янэ дэжь чъэжьи, къехъулӏагъэхэр ариӏотагъ. Ребеккэ ышэу Лаван ышыпхъу тхьакӏумпылъхэмрэ ӏэхъухэмрэ ыӏыгъхэу ылъэгъуи, хьакӏэм къыриӏуагъэхэр зешӏэм, псынэм дэжь кӏуи, Ибрахьим иунэӏут екӏолӏагъ. Ащ риӏуагъ, Къеблагъ, Зиусхьаным ынэшӏу зыщыфагъ. Сыд пае мыщ ущыт? Сэ къыпфэзгъэхьазырыгъ уни, махъшэхэр зыдэщытын чӏыпӏи. Ибрахьимэ иунэӏут еблэгъагъ. Лавани махъшэмэ уанэхэр атрихыгъэх, уарзи ӏуси аритыгъ, хьакӏэми, игъусэхэми алъакъохэр атхьакӏынхэу псы къаратыгъ. Шхын къафахьыгъ, ау Ибрахьим иунэӏут къыӏуагъ, Сиӏоф къэсэӏофэ сышхэщтэп. Арыти раӏуагъ, Къаӏо. Арыти ащ къыригъэжьагъ, Сэ Ибрахьимэ сыриунэӏут, Зиусхьаным ситхьаматэ лъэшэу ынэшӏу къыщифагъ. Ситхьаматэ ишъузэу Сарэ жъы хъужьыгъэу ситхьаматэ шъао къыфилъфыгъ. Ибрахьимэ зэкӏэ иӏэр ащ ритыжьыгъ. Ситхьаматэ тхьэлъанэ сигъэшӏыгъ, ханаан цӏыфхэу зихэгъэгу исхэм апхъухэм ащыщ ыкъо шъузэу къыфэсымыщэнэу. Ау ихэгъэгу, иӏахьылмэ адэжьы сыкӏонышъ, ащ ыкъо пай шъуз къичынэу. Джы къысашъуӏу, ситхьаматэ илъэӏу жъугъэцэкӏэн шъугу хэлъа? Сэ тшӏэщтыр тшӏэным пае джэуап къысэшъут. Лаванрэ Бетуелрэ джэуап къыратыгъ. ӏофыр Тхьэм къыкӏэрыкӏыгъ, тэрэп ары е хьау къэзыӏон зылъэкӏыщтыр. Мары Ревеккэ уапашъхьэ ит, зыдащи кӏожь. Зиусхьаным зэриӏуагъэм тетэу уитхьаматэ ыкъо ар шъузы фэрэхъу. Ибрахьимэ иунэӏут а гущыӏэхэр зызэхехым, чӏыгум нэс Зиусхьаным шъхьащэ фишӏыгъ. Тыжьын пкъыгъохэри, дышъэ пкъыгъохэри, щыгъынхэри унэӏутым къыштэхи, Ревеккэ ритыгъэх. Джащ фэдэу ащ яни ыши тын дэгъухэр афишӏыгъэх. Ащ ыужы унэӏутыри игъусэхэри шхагъэх, ешъуагъэх, чэщыри щырахыгъ. Пчэдыжьым къызэтэджыжьхэм Ибрахьимэ иунэӏут къыӏуагъ, Сизиусхьаны дэжь сышъутӏупщыжь. Ау пшъашъэм ышырэ янэрэ къаӏуагъ, Мэфипшӏ гор нэмыӏэми пшъашъэр къытхэрэсыжь. Ибрахьимэ иунэӏут ахэмэ ариӏуагъ, Сышъумыӏыгъ, Зиусхьаным сигъогу мафэ ышӏыгъ, сышъутӏупщыжьыри сэ ситхьаматэ дэжьи сыкӏожьыщт. Пшъашъэм тыкъеджэнышъ, ащ къыӏощтымкӏэ теупчӏыжьын, къыраӏуагъ ахэмэ. Ревеккэ къеджэхи раӏуагъ, Мы цӏыфым удежьэщта? Сыдежьэщт, къыӏуагъ ащ. Етӏанэ Ревекки, ар быдз езгъэшъуагъэри, Ибрахьимэ иунэӏутри, ащ ицӏыфхэри къатӏупщыжьхэзэ, ахэмэ анэшӏу Ревеккэ къыщафи, къыраӏуагъ, Къыптекӏыщтхэр, тшыпхъу цӏыкӏу, мини минипшӏ пчъагъи орэхъух, уисабыймэ апашъхьэкӏэ пый къэлапчъэхэр зэхэрэтакъох. Ревеккэрэ иунэӏут бзылъфыгъэрэ махъшэхэм атетӏысхьэхи, Ибрахьимэ иунэӏуты ыужы ихьагъэх. Ревеккэ игъусэу ар ядэжь кӏожьыщтыгъэ. Исхьакъ Беэр-Лахай-Рои къикӏыжьыгъэ къодыягъ. Ащыгъум ар щыпсэущтыгъэ Негэв шъоф нэкӏым. Пчыхьэм Исхьакъ шъофым ихьагъэу плъагъэти, махъшэхэр къакӏохэу ылъэгъугъ. Ревекки Исхьакъ къылъэгъугъ. Махъшэм къепкӏэхи, Ибрахьим иунэӏут къеупчӏыгъ, Хэта мы цӏыфэу къытпэгъокӏыгъэу къакӏорэр? Унэӏутым къыриӏожьыгъ, Ар сэ сизиусхьан. Ревеккэ техъор къышти, зытрихъуагъ. Унэӏутым зэкӏэ ышӏагъэр Исхьакъы къыфиӏотагъ. Исхьакъы янэу Сарэ ишэтыры Ревеккэ кӏищагъ. Ревеккэ ащ ишъузы хъугъэ. Исхьакъы Ревеккэ шӏу ылъэгъугъ, янэ зэрэщымыӏэжьым нэшхъыягъэу къыфихьыгъагъэри шъхьащыкӏыгъ. Ибрахьим илъэсишъэрэ тӏокӏищрэ пшӏыкӏутфрэ къыгъэшӏагъ. Дунаим ехыжьыгъ Ибрахьим жъышъхьэ мафэ иӏэу, жъы дэдэ хъугъэу ыкӏи щыӏэныгъэм ыгъэрэзагъэу ыпсэ хэкӏи, ицӏыф лъэпкъы хэхьажьыгъ. Ыкъохэу Исхьакърэ Исмахьилрэ ар чӏалъхьажьыгъ, Хет ыкъохэм ащыщ Цохар ыкъо Ефрон ишъофэу Мамрэ пэчӏынатӏэу щылъым ит Махпэлэ гъочӏэгъым. Ар Ибрахьим Хет ыкъомэ къащищэфыгъэ шъофыр ары. Ащ щычӏалъхьажьыгъэх Ибрахьимрэ ащ ишъузэу Сарэрэ. Ибрахьим зэлӏэм, ащ ыкъо Исхьакъ Тхьэм ынэшӏу къыщифагъ. Исхьакъ Беэр-Лахай-Рой дэжьы щыпсэущтыгъ. Исхьакъ илъэс тӏокӏитӏу ыныбжьыгъ, Арамей Лаванэ ышыпхъоу Ребеккэ шъузджэ зештэм. Исхьакъ ишъуз пае Зиусхьаным елъэӏущтыгъэ, ащ сабый хэкӏыщтыгъэп. Зиусхьанми ар къызэхихыгъ. Ребеккэ лъэрымыхъ хъугъэ. Ыныбэ зэрилъхэзэ, ыкъомэ зэзаохэу рагъэжьагъ, арыти ащ ыӏуагъ, Аущтэу щытмэ сыда сэ сызкӏэпсэурэр? Зиусхьаным еупчӏынэу Ревеккэ кӏуа. Зиусхьаным ащ къыриӏуагъ, Лӏэкъуитӏу о пкӏоцӏы къикӏыщт. Зыр адрэм фырикъущт, нахьыжъыр нахьыкӏэм унэӏуты фэхъущт. Уахътэр къэси зэтӏуазэхэр къэхъугъэх. Апэрэр цӏэплъэу къэхъугъ, шъом фэдэу зэрэпсаоу пырацэу. Ащ фаусыгъ Есау. Етӏанэ ащ ыши къэлъэгъуагъ. Есау ылъэдакъэ ӏэкӏэ ыӏыгъэу. Ащ Якъуб фаусыгъ. Исхьакъ илъэс тӏокӏищ ыныбжьыгъ ахэр къызэхъухэм. Сабыйхэр ины хъугъэх. Есау шэкӏо ӏэпэӏасэу губгъом ит цӏыфы хъугъэ, Якъубэ унэрыс цӏыф ӏасэ хъугъэ. Исхьакъ Есау шӏу ылъэгъущтыгъ, сыда пӏомэ лэукӏэцэу Есау къыхьыхэрэр ыгу рихьыщтыгъэх. Ревеккэ Якъубэ нахь шӏу ылъэгъущтыгъ. Зэгорэм Якъубэ пщэрыхьэзэ Есау пшъыгъэу шакӏо къэкӏыжьыгъ. Есау риӏуагъ Якъуб, Плъыжьыр тшхынэу къысэт, мыдэ мы плъыжьыр. Сыпшъыгъ. Джащ къыхэкӏэу ащ Эдомкӏэ еджагъэх. Ау Якъуб къыӏуагъ, Ащыгъум щыпэлъфыныгъэр къысэт. Есау къыӏуагъ, Мары сэ джыдэдэм сылӏэщт. Сыда щыпэлъфыныгъэм къысфишӏэщтыр? Якъуб къыӏуагъ, Нахьпэ рапшӏэу тхьэрыӏо къысфэшӏ. Исау ащ тхьэрыӏо фишӏыгъ, ищыпэлъфыныгъи Якъубэ ритыгъ. Ащ ипэгъокӏэу Якъубэ хьалыгъурэ джэнчым хэшӏыкӏыгъэ шхынрэ Есау ритыгъэх. Есау шхагъэ, ешъуагъ, тэджи икӏыжьыгъ. Щыпэлъфэу ущытыным ифитыныгъи зэуи ыгъэгумэкӏыгъэп. Хэгъэгум икӏэрыкӏэу гъаблэ къыщыхъугъ, Ибрахьимэ имафэхэм щыӏэгъэ гъаблэм фэдэу. Арыти, Исхьакъ кӏуагъэ Герар хэкум филистимхэм япачъыхьэу Авимэлэхь дэжь. Зиусхьаныр Исхьакъ къыфэлъагъуи къыриӏуагъ, Мысырым умыкӏоу сэ къыосӏощт хэгъэгум щыпсэу, а хэгъэгум хымэу щыпсэу. Сэ о сыпкӏыгъущт, сынэшӏуи къыпщысфэщт. Ори о птекӏыщт цӏыфхэми зэкӏэ мы хэгъэгур шъостынышъ, о уятэу Ибрахьим естыгъэ гущыӏэр къэзгъэшъыпкъэжьыщт. Уашъом ит жъуагъомэ япчъагъэ фэдизэу о птекӏыщтхэр згъэбэгъощтых. О птекӏыщтхэм зэкӏэ мы чӏыгухэр ястыщтых. О къыптекӏыщт цӏыфхэм, дунаим ылъэпкъ пстэуми синэшӏу щыфэныгъэр аӏукӏэнэу тшӏыщт. Ибрахьимэ сымакъэ къедэӏуи, унашъоу фэтшӏыгъэхэр зэкӏэ зэригъэцэкӏагъэхэм пае, унашъохэу, хабзэхэр, псэукӏэ шапхъэу фэзгъэнэфагъэхэр. Исхьакъ Герар хэкум итӏысхьагъ. Ащ щыпсэурэ цӏыфхэр ишъуз пае къызеупчӏхэм, ащ ариӏуагъ, Ар сэ тшыпхъу, Ревеккэ ишъузэу ыӏонкӏэ щынагъэ. Ревеккэ дэхэ дэдагъэти, ащ пае аукӏын къышӏошӏи. Уахътэр кӏощтыгъэ. Зэгорэм филиистим пачъыхьэу Авимэлэхь шъхьангъупчъэм зеплъым, Исхьакъ Ревеккэ едэхашӏэу ылъэгъугъ. Авимэлэхь Исхьакъ къеджи риӏуагъ, Ар о уишъуза? Адэ сыд пае о ар пшыпхъоу пӏуагъа? Исхьакъ ащ къыриӏожьыгъ, Ащ ыпкъ къикӏэу саукӏынкӏэ сыщынагъэти ары. Ау Авимэлэхьы къыӏуагъ, Сыда о къытэпшӏагъэр? Тащыщ горэ уишъузы гохьан ылъэкӏыщтыгъэ, етӏанэ псэкӏодышхо тэбгъэшӏэщтгъагъэ. Авимэлэхь ицӏыфмэ унашъо афишӏыгъ, Хэтми, мы цӏыфми ащ ишъузи анэсрэм хьадэгъур къыфагъэкӏощт. Исхьакъ а хэгъэгум итӏысхьи, лэжьыгъэ щырипхъэу ригъэжьагъ. А илъэсым хьоу рипхъыгъэм фэдишъэ ӏуихыжьыгъ. Джаущтэу Зиусхьаным ащ ынэшӏу къыщифагъ. Ащ икӏи, ар Беер-Шевэ кӏуагъэ. Апэрэ чэщым Зиусхьаныр ащ къыфэлъагъуи, къыриӏуагъ, Сэ о уятэ Ибрахьимэ сыри Тхь, умыщын, сэ сыпкӏыгъу. Сынэшӏу о къыпщысфэщт, птекӏыщт цӏыфхэр згъэбэгъощтых сиунэӏутэу Ибрахьим ихьатыркӏэ. Ащ къурмэншӏыпӏэ щигъэпси Зиусхьаным елъэӏугъ. Исау ыныбжь илъэс тӏокӏитӏу зэхъум, ащ Иудит хет цӏыфэу Бееры ыпхъу ыкӏи Бэсэматэ хет цӏыфэу Елоны ыпхъу шъузкӏэ къыщагъэх. Ахэр Исхьакърэ Ревеккэрэ къяхьылъэкӏыгъэх. Исхьакъ жъы хъугъэу, ыни къищыкӏагъэу, ыкъо нахьыжъэу Есау къеджагъ. Сикӏал, адрэм къыриӏожьыгъ, ары, тят, Исхьакъ къыӏуагъ, сэ жъы сыхъугъ, згъэшӏэнэу къэнагъэри зыфэдизэри тшӏэрэп. Уиӏашэ штэри, уищабзи щэбзащэхэри шъофым кӏо, лэукӏэц къысфэушэкӏу. Къахьыри ӏэшӏоу къэгъэхьазыр, сэ сыгу рихьырэм фэдэу, тшхынышъ, сылӏэным ыпэкӏэ сынэшӏу къыпщысфэщт. Ахэмэ зэраӏуагъэр Ревеккэ зэхихыгъэ. Есауи лэукӏэц къыушэкӏунэу шъофым зэкӏом, Ревеккэ Якъубэ риӏуагъ, Уятэ, пшэу Есау риӏоу зэхэсхыгъэ лэукӏэц къыфихьынышъ, шхын ӏэшӏу фигъэхьазырынэу. Шъуятэ шхэнышъ, лӏэным ыпэу Тхьэм ыпашъхьэкӏэ ынэшӏу щифэщт. Джы, сикӏал, пшӏэн фаем къедэӏу. ӏэхъогъум кӏори, кӏэц дэгъуитӏу къыхэх. Сэ уятэ пае ахэмэ икӏэсэ шхыныр ахэсшӏыкӏыщт. О ар фэпхьыщт, ышхынышъ, лӏэным ыпэкӏэ ынэшӏу о къыпщифэнэу. Якъубэ джэуап къытыжьыгъ, Сшы Есау цӏыф пырац, сэ скӏышъо джашъо, сятэ сыкъыӏэбылъэбахьынкӏи мэхъу, зэрэзгъапцӏэрэр къызишӏэкӏэ, ынэшӏу къысщифэным ычӏыпӏэкӏэ нэлат къысихыщт. Ау янэ къыӏуагъ, О уинэлат сэ къыстерэф, сишъау, ау сэ сӏорэм къедэӏу, кӏори къысфахь. Якъубэ кӏэцхэр къыфихьыгъэх, Ревеккэ Исхьакъ икӏэсэ шхыныр ышӏыгъ. Ытӏанэ Ревеккэ ыкъо нахьыжъэу Есау ищыгъын кӏэракӏэу унэм илъэр къышти, ыкъо нахьыкӏэу Якъубэ ар щилъагъ. Ащ ыӏэхэмрэ ыпшъэрэ кӏэцӏышъохэр къарищэкӏыгъэх. Етӏанэ ежь ыгъэхьазырыгъэ шхынымрэ хьалыгъумрэ Якъубэ ритыгъэх. Ар ятэ дэжь ихьи риӏуагъ, Сят, адрэм къыӏуагъ, мары сэ. Ухэта, сишъау? Якъубэ ятэ риӏуагъ, Сэ Есау ары, о уищыпэлъф. О къызэрэсэпӏуагъэм фэдэу сэ тшӏыгъэ. Зыкъэӏэтыри къэтӏыс, шхы силэукӏэц, итӏанэ о унэшӏу къыщыпфэн. Исхьакъ къэупчӏагъ, Сыдэу псынкӏэу къэбгъотыгъа, сишъау? Адрэм джэуап къытыжьыгъ, Зиусхьанэу уи Тхьэ сапэ къыригъэфагъ. Къыскӏэрыхь, сикӏал, ыӏуагъ Исхьакъ, сыкъыптеӏэбэщт. Ора скъо Есау, хьауми ормыра? Якъубэ ятэу Исхьакъ екӏолӏагъ, адрэм къыӏэбылъэбыхьи къыӏуагъ, Макъэр Якъубэ ымакъ, ау ыӏэхэр Есау ыӏэх. Ащ ыӏэхэр ышэу Есау ыӏэмэ афэдэхэу зэрэпырацэхэм пае ар къышӏагъэпти, ащ ынэшӏу щифагъ. Ащ къыӏуагъ, Скъо Есаур ора? Адрэм джэуап къытыгъ, Сэры, тят. Исхьакъ къыӏуагъ, Скъо илэукӏэц шхынэу къысэт, сынэшӏу етӏанэ къыпщысфэщт. Якъубэ шхынымрэ санэмрэ къыритыгъэх. Шхэнымрэ шъонымрэ зеухым, Исхьакъ къыӏуагъ, Къысэкӏуалӏи къысэбэу, сишъау. Якъубэ екӏуалӏи, ятэ ебэугъ. Исхьакъ ащ ищыгъыным моу къыпихырэр зэхишӏагъэти, ынэшӏу къыщифи, къыриӏуагъ, Скъо моу къыпихырэр Зиусхьаным ынэшӏу зыщифагъэу, губгъомэ моу къарихырэмэ афэд. Тхьэм тыны о къыпферэшӏых ошъо осэпсыр, чӏым илэжьыгъэхэр, хьалыгъумрэ санэмрэ бэдэдэу. Цӏыф лъэпкъхэр о пфэрэлажьэх, лӏакъомэ шъхьащэ къыпфарэшӏ. О пщыхэм урязиусхьаныщт, уянэ ыкъомэ шъхьащэ къыпфашӏыщт. Нэлат къыозыхырэм нэлат терэф. Зынэшӏу къыпщызыфэрэм Тхьэм ынэшӏу щерэф. Исхьакъ ынэшӏу Якъубэ щифи, Якъубэ ятэ ыпашъхьэ къызэрикӏыжьыгъэм лъыпытэу Исау шакӏо къикӏыжьыгъ. Ащи шхыныр ӏэшӏоу ыгъэхьазыри, ятэ къыфихьи риӏуагъ, Зыкъэӏэт, тят, пкъо къыхьыгъэ лэукӏэцыр шхыри, унэшӏу къысщиф. Исхьакъ къэупчӏагъ, Ухэт о? Адрэм къыӏуагъ, Сэ о пкъоу уищыпэлъфэу Есау ары. Исхьакъ щтагъэу къэкӏэзэзи къыӏуагъ, Адэ хэта лэучэцӏыр къыушэкӏуи сэ сэзгъэшхыгъагъэр о укъэкӏоным ыпэкӏэ? Сэ ащ сынэшӏу щифагъ, егъашӏэуи джы ар ащ къыфэнэщт. Есау ятэ игущыӏэхэм ядэӏуи, гъы мэкъэшхокӏи, гухэкӏ мэкъэшхокӏи къэкууагъ, етӏанэ ятэ елъэӏоу фежьагъ. Сэри унэшӏу къысщыф, тят! Исхьакъ къыӏуагъ. Пшы тхьагъэпцӏыгъэ ыгу илъэу къакӏуи, сынэшӏоу о къыпщысфэн фэягъэр ыштагъ. Исау къыӏуагъ, Тӏо сыкъызэригъэпцӏагъэр арыба ащ Якъуб зыкӏыфаусыгъэр? Апэ сэ сищыпэлъфыгъэ ыштагъ, джы унэшӏу зыщигъэфагъ. Етӏанэ ятэ еупчӏыгъ, Адэ унэшӏу щыфэныгъэ зи сэ къысфэнагъэба? Исхьакъы джэуап Исау къыритыжьыгъ, Сэ ар зиусхьанэу уашъхьагъы къизгъэуцуагъ. Зэкӏэ иӏахьылхэри пщылӏы фэтшӏыгъэх, хьалыгъури санэри естыгъ. Сыд сэ о къыпфэсшӏэшъущтыр, сикӏал? Исау ятэ къеупчӏыгъ, Тят, зэ закъуа унэшӏу ащыпфэнэу зэрэщытыр? Сэри унэшӏу къысщыф, тят! Ятэу Исхьакъ джэуап къытыжьыгъ, Чӏыгу пщэрымрэ ошъо осэпсымрэ апэчыжьэщтых о уипсэупӏэхэр. Уичатэ къыхьырэмкӏэ о ущыӏэщт, пшы уфэлэжьэщт. А уахътэр къэсыщт, зыкъэпӏэтынышъ, бжьыр пшъэ дэузыжьыщт. Ятэ ынэшӏу зэрэщыфагъэм пае Есау ылъэгъу мыхъоу хъугъэ Якъубэ. Есау ыгукӏэ ыӏуагъ, Сятэ зыщыдгъэещт мафэхэр къэсынхэшъ, сшэу Якъубэ саукӏыщт. Ревекэ раӏотыжьыгъэх ыкъо нахьыжъэу Есау ыгу къэкӏыгъэр. Арыти, ыкъо нахьыкӏэу Якъубэ къыригъаджэхи ащ риӏуагъ, О пшэу Есау уиукӏын ыгу хэлъ. Къыосӏощтым къедэӏу, сикӏал. Хьаран щыпсэурэ тшэу Лаван дэжь чъэ. Ащ ыдэжь къыщыӏ, пшы игубж оӏэсэжьыфэ. Пшы губжэу къыпфыриӏэр ӏэсэжьэу ащ о епшӏагъэр щэгъупшэжьыфэ. Джащыгъум сэ къыплъызгъэкӏонхэшъ, ащ укъичыжьыщт. Армырмэ, мафэ горэм сэ шъуитӏуи шъусшӏокӏодыщт. Ревеккэ Исхьакъ риӏуагъ, Хет бзылъфыгъэхэм апкъы къикӏыкӏэ щыӏэныгъэм сыкӏэгушӏурэп. Мы чӏыгум щыщ бзылъфыгъэхэу мы хет бзылъфыгъэхэм афэдэхэм ащыщ Якъубэ шъузкӏэ къыщэмэ, ащыгъум сэ сыщыӏэнэуи сищыкӏэгъэжьэп. Исхьакъ Якъубэ къеджи, ынэшӏу къыщифи, мыщ фэдэ унашъо фишӏыгъ, Ханаан цӏыфхэм апхъумэ ащыщ шъузэу къэмыщ. Паддан-Арам кӏори, уянэ ятэу Бэтӏуали дэжь, уянэшэу Лаван ыпхъумэ ащыщ ащ шъузэу къищ. Зэкӏэ зыфызэшӏокӏырэ Тхьэм ынэшӏу къыпщеф. Уегъэбагъу ыкӏи къыпхерэгъахъу, цӏыф лъэпкъыбэхэри о птерэкӏых. Къыплъегъэс Тхьэм Ибрахьимэ ынэшӏоу щыфагъэр ори, о къыптекӏыщтхэми къалъерэгъэӏэс. Тхьэм Ибрахьимэ къыритыгъэ чӏыгоу о хымэу узыщыпсэурэр уикӏэнэу хъуным пае. Исхьакъы Якъубэ ытӏупщыгъ, ар кӏуагъэ Лаван дэжь. Якъубэ Беэр-Шевэ къыдэкӏи, Харан ежьагъ. Чӏыпӏэ горэм нэси, шӏункӏы къэхъугъэти, ащ чэщыр щырихынэу къэуцугъ. Сыда пӏомэ тыгъэр къохьажьыгъагъ. Мыжъо горэ ипӏэшъхьагъо ыгъэтӏылъи, чъыенэу гъолъыгъэ. Лъэоир чӏыгум тетэу, ащ ыцыпэ уашъом нэсэу пкӏыхьыпӏэкӏэ ылъэгъугъ. Тхьэм имэлаӏичхэр ащджэ дэкӏоежьых ыкӏи къехых. Зиусхьаныр ащ ышъхьагъы тетэу Якъубэ къыреӏо, Сэры Зиусхьаныр, уятэу Ибрахьими Исхьакъи я Тхьэр. Чӏыгоу узтелъыр сэ ори птекӏыщт бынхэми къышъосэты. О птекӏыщт бынхэр чӏыгум телъ пшахъом фэдизэу бэ хъущтых, тыгъэ къохьапӏэмкӏи, тыгъэ къокӏыпӏэмкӏи, темырымкӏи, къыблэмкӏи ахэр щыпсэущтых. Оррэ птекӏыщтхэмрэ яхьатыркӏэ дунаим ицӏыф лъэпкъ пстэуми сынэшӏу ащысфэщт. Сэ сыпкӏыгъу, тыдэ укӏуагъэми усыухъумэщт, мы чӏыгуми къыозгъэгъэзэжьыщт. Уизакъоу укъэзгъэнэщтэп, къыосӏуагъэр згъэцэкӏэщт. Якъубэ къэущыжьи къыӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэмкӏэ Зиусхьаныр мы чӏыпӏэм щыӏ. Сэ ар тшӏэщтыгъэп. Мы чӏыпӏэр сыдэу щынагъуа! къыӏуагъ ащ лъэшэу къэщтагъэу. Мыр Тхьэм иуни, уашъом икъэлапчъ. Якъубэ пчэдыжьым пӏэшъхьагъы ышӏыгъэ мыжъор зандэу ыгъэуцуи, мыжъосыным фэдэу, ыкӏыӏу дагъэ тырикӏагъ. Чӏыпӏэм ащ цӏэ фишӏыгъ, Бэтэл, Тхьэм иун. Ащ ыпэкӏэ а къалэм ыцӏагъэр Луз. Якъубэ тхьэрыӏо ышӏыгъ, Сэ мы гъогоу сызтетым сыкъыщиухъумэу Тхьэр сигъусэщтмэ, хьалыгъурэ щыгъынрэ къыситэу, мамырныгъэкӏэ сятэ иунэ къэзгъэзэжьмэ, Зиусхьаныр си Тхьэу щытыщт. Мы мыжъо, мыжъосынэу згъэуцугъэр Тхьэм иунэщт. Ыкӏи о, Тхьэ, тыны къысфэпшӏырэ пстэуми азипшӏанэ о къыостэу тшӏыщт. Якъубэ игъогу лъигъэкӏотагъ. Тыгъэ къокӏыпӏэм щыпсэурэ цӏыфхэм ячӏыгу зынэсым, шъофым псынэ итэу, ащи мэл ӏэхъогъуищ ӏулъэу ылъэгъугъ. А псынэм псы къырахызэ, былымхэм щырагъашъощтыгъэх. Псынашъхьэм мыжъошхо телъыгъ. Тыдэ шъукъэкӏырэ? Адрэмэ къаӏуагъ, Тэ Харан тыщыщ. Якъубэ яупчӏыгъ, Шъошӏа шъо Лаван Нахъор ыкъо? Ахэмэ къыраӏожьыгъ, Тэшӏэ. Ар джыри яупчӏыгъ, Сыд ищыӏакӏа? Ахэмэ джэуап къатыжьыгъ, Псау, марба Рахел ащ ыпхъу мэлмэ акӏыгъоу къакӏо. Фабэр джыри зэкӏэкӏуагъэп, ариӏуагъ Якъубэ чэмахъомэ, былымхэр шъуугъоижьынхэу игъоп, мэлхэр псы ежъугъашъохэри хъупӏэм шъуфыжьых. Ау ахэмэ къыраӏуагъ, Зэкӏэ ӏэхъогъухэр къызэрэугъоижьхэфэ ар тшӏэн тлъэкӏыщтэп. Мыжъор джащыгъум къытырагъэукӏорэикӏынышъ, мэлхэр псы едгъэшъощтых. Ахэр зэрэгъэгущыӏэхэфэ, ятэ мэлхэр къыфхэзэ Рахел къыӏухьагъ, ар мэлэхъуагъ. Якъубэ Рахел мэлхэм ягъусэу зелъэгъум, мыжъор псынашъхьэм къытыригъэукӏорэикӏи, мэлхэр псы ригъэшъуагъэх. Якъубэ Рахел ебэуи, ымакъэ ӏэтыгъэу къэгъыгъ. Рахел ятэ зэриӏахьылыр ыкӏи ежь Ревеккэ зэрикъор Якъубэ ащ риӏуагъ. Пшъашъэр чъэжьи, ятэ риӏотэжьыгъ. Ышыпхъу ыкъо Якъубэ икъэбар зызэхехым, Лаван ащ къыпэгъокӏыгъ, ӏаплӏ къырищэкӏи, къебэуи, иунэ рищагъ. Лаван ащ къыриӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэмкӏэ о скъупшъхьи ущыщ, сыли ущыщ. Якъубэ ащ ыдэжьы мазэрэ щыӏагъ. Лаван ащ къыриӏуагъ, Узэрэсиӏахьылым пае пкӏэнчъэу сэщ пае улэжьэна? Къысаӏу, сыда лэжьапкӏэу остыщтыр? Лаван пхъуитӏу иӏагъ. Нахьыжъым ыцӏагъэр Леа, нахьыкӏэм Рахел. Леа ынэхэр ӏэягъэх, ау Рахел ыпкъыкӏи ынапэкӏи дэхагъэ. Якъубэ Рахел шӏу ылъэгъуи, Лаван риӏуагъ, Ппхъу нахьыкӏэу Рахел пае илъэсиблырэ сыпфэлэжьэщт. Лаван къыӏуагъ, Нэмыкӏ горэм естын нахьи, ар о къыостымэ нахьышӏу. Садэжьы щыпсэу. Якъубэ илъэсиблырэ Рахелы пае лэжьагъэ, ау пшъашъэр шӏу дэдэ ылъэгъущтыгъэти, ахэр ежь мэфэ заулэм фэдэу къыщыхъущтыгъэх. Якъубэ риӏуагъ Лаван, Тыдэ щыӏ сишъуз, сыда пӏомэ ыдэжь сызщихьащт уахътэр къэсыгъ. Лаваны зэкӏэ игъунэгъухэр къыригъэблагъэхи, ешхэ-ешъо ышӏыгъ. Пчыхьэ зэхъум ыпхъоу Лие Якъубэ дэжь къыщагъ. Якъубэ ащ гохьагъ. Лаванэ иунэӏут бзылъфыгъэу Зилпэ ыпхъу Лие. иунэӏутынэу ритыгъ. Пчэдыжьым Якъубэ ылъэгъурэр Лые. Арыти, Якъубэ, Сыд о къысэпшӏагъэр? Рахелы арыба сэ ӏоф зыкӏыпфэтшӏагъэр? Сыда сызкӏэбгъэпцӏагъэр? Лаван къыӏуагъ, Тэ талъэныкъо нахьыжъым ыпэу нахьыкӏэр дагъакӏорэп. Мы тхьамафэм ащ кӏыгъури, етӏанэ нахьыкӏэри къыоттыщт. О джащ пае илъэсиблырэ джыри сэщ пае улэжьэщт. Якъубэ ащ еуцолӏагъ. Тхьамафэр зытешӏэм, Лаван ыпхъу Рахел шъузкӏэ къыритыгъ. Лаванэ иунэӏут бзылъфыгъэу Билхьэ ыпхъу Рахел иунэӏутынэу ритыгъ. Якъубэ Рахели гохьагъ. Лые нахьи Рахел бэкӏэ нахь лъэшэу шӏу ылъэгъущтыгъэ ыкӏи джыри илъэсибл ащ пае Лаван фэлэжьагъ. Зиусхьаным Якъубэ Лые шӏу зэримылъэгъурэр къылъэгъугъ ыкӏи ащ ыныбэ сабый къикӏынэу ышӏыгъ. Ау Рахел сабый хэкӏыщтыгъэп. Лые лъэрымыхьэ хъугъэ, шъао къыфэхъугъ, ащ Реувен фиусыгъ. Зиусхьаным ситхьамыкӏагъэ къылъэгъугъ, ыӏуагъ ащ, джы силӏы шӏу силъэгъущт. Джыри ащ ышъо сабый хафи, шъао къыфэхъугъ ыкӏи къыӏуагъ, Зиусхьаным зэхихыгъэ сэ шӏу сызэрэмылъэгъурэр, джащ пае джыри зы шъао къыситыгъ. Ащ Симеон фиусыгъ. Джыри ащ ышъо сабый хафи, шъао къыфэхъугъ. Джы силӏ сэ къысэпкӏылӏэщт, ыӏуагъ ащ. Сэ ащ шъэуищ къыфэслъфыгъ, ишъао Левий фиусыгъ. Джыри зэ ащ ышъо сабый хэфагъ, джыри шъао къыфэхъугъ. Джы сэ Зиусхьаным щытхъу фэтшӏыщт, ыӏуагъ ащ ыкӏи ыкъо Иудэ фиусыгъ. Ащ ыужы мылъфэжьэу хъугъэ. Якъубэ сабыйхэр къызэрэфимылъфыхэрэр елъэгъути, Рахел ышыпхъу ехъуапсэщтыгъэ. Сабыйхэр къысэтых, риӏощтыгъэ ащ Якъубэ, армырмэ сылӏэщт. Ау Якъубэ Рахел фэгубжи риӏуагъ, Сэра Тхьэу о сабый пхэмыкӏынэу зышӏыгъэр? Мары сиунэӏут бзылъфыгъэу Билхьэ, ыӏуагъ Рахел, ащ ыдэжьи ихь. Слъэгуанджэхэм сабый къащэрэлъф. Ащ ихьатырыщтми, сабыйхэр сэри сиӏэных. Рахел иунэӏут бзылъфыгъэу Билхьэ ащ ыгъэшъузынэу ритыгъ. Якъубэ ащ ыдэжьи ихьагъ. Билхьэ ышъо сабый хафи, Якъубэ шъао къыфилъфыгъ. Тхьэм сиӏоф къызэхифыгъ, къыӏуагъ Рахел, силъэӏу къызэхихи, шъао къыситыгъ. Ыкъо ащ Дан фиусыгъ. Рахел иунэӏут бзылъфыгъэу Билхьэ джыри лъэрымыхь хъуи, ятӏонэрэ шъаор Якъубэ къыфилъфыгъ. Бэнэныгъэ лъэшыкӏэ сэ сшыпхъу себэныгъ, ыӏуагъ Рахел, ыкӏи сытекӏуагъ. Ишъао Нафтали фиусыгъ. Лые ежь зэрэмылъфэщтым егупшыси, иунэӏут бзылъфыгъэу Зилпэ Якъубэ ыгъэшъузынэу ритыгъ. Лые иунэӏут бзылъфыгъэу Зилпэ Якъубэ шъао къыфилъфыгъ. Лые къыӏуагъ, Синасып къыхьыгъ. Шъэожъыем Гад фиусыгъ. Зилпэ джыри шъао Якъубэ къыфилъфыгъ. Арыти Лые къыӏуагъ, Гъогу мафэ сытеуцуагъ, бзылъфыгъэхэмэ насыпышӏу къысаӏощт. Ащ Ашэр фиусыгъ. Коц хьыныгъом Реувен шъофым мандрагор мыӏэрысэхэр къыщигъотхи, янэу Лые къыфихьыгъэх. Рахел Лые елъэӏугъ, Пкъо къыхьыгъэ мандрагорхэр къысэтых. Ау Лые ащ къыриӏуагъ, Силӏ зэрэстепхыгъэр имыкъоу, джы скъо имандрагорхэр зыӏэкӏэбгъахьэмэ пшӏоигъу, ара? Рахел къыӏуагъ, Пкъо имандрагорхэм апае ащыгъум силӏ нычэпэ къыбгорэлъ. Пчыхьэм Якъубэ губгъом къызэкӏыжьым, Лые ащ пэгъокӏи, риӏуагъ. Садэжьы къихь. Скъо имандрагорхэмкӏэ сэ тшыпхъу ущысщэфыгъ. Лые ылъэӏу Тхьэм къызэхихыгъ, ащ ышъо сабый хафи, ятфэнэрэ шъаор Якъубэ къыфилъфыгъ. Джащыгъум Лые къыӏуагъ, Сиунэӏут бзылъфыгъэ силӏ зэрэдэзгощыгъэм пае Тхьэм сиӏахь къыслъигъэӏэсыжьыгъ. Лые ыкъо Иссашкар фиусыгъ. Джыри Лые сабый ышъо хафи, яхэнэрэ шъаор Якъубэ къыфилъфыгъ. Лые къыӏуагъ, Тхьэм тын шӏагъо къысфишӏыгъ. Джы силӏ лъытэныгъэ къысфишӏын шъыпкъ, сэ ащ шъэуих къыфэслъфыгъэба, Лые ыкъо Зевулун фиусыгъ. Етӏанэ пшъашъэ къылъфи, ащ Динэ фиусыгъ. Тхьэм Рахели ыгуи къэкӏыжьыгъ, ащ илъэӏу къызэхихи, ыкӏоцӏ къызэӏуихыгъ. Рахел ышъо сабый хафи, шъао къыфэхъугъ ыкӏи къыӏуагъ, Тхьэм емыкӏу къысигъахьыгъэп. Ыкъо Юсыф фиуси, лъэӏуагъэ, Зиусхьаным джыри сэ зы шъао къысерэт. Юсыф къызэхъум ыуж Екъубэ Лэуан риӏуагъ, Тадэжь, сихэгъэгу сыкӏожьынэу фит сышӏ, сыкӏыб фэлэжьэгъэ сишъузхэмрэ сисабыйхэмрэ сигъусэу. Лэуан ащ къыриӏуагъ, Ай-ей, нэшӏукӏэ укъысэплъы пшӏоигъу. О уихьатыркӏэ Зиусхьаным ынэшӏу сэри скӏыгъу хъугъэу нафэу къысфэхъугъ. Лэжьапкӏэу къыптефэрэр ор-орэу къаӏори, сэ къыостыщт. Якъубэ къыӏуагъ, Зи къысэмыт, сэ къыуасӏорэр къысфапшӏэмэ, сэ джыри уимэлхэр пфэзгъэхъущтых ыкӏи къэсыухъумэщтых. Къахэщых ахэмэ мэлхэу бжьыгъэ зыхэлъхэри, къолэнхэри, шӏуцӏэри, джащ фэдэу бжьыгъэ зыхэлъэу ыкӏи къолэнэу пчэнхэм ахэтхэри. Ащ фэдэ былымхэр сэрджэ лэжьапкӏэ хъущтых. Джы щегъэжьагъэу бжьыгъэ хэмылъэу е мыкъолэнэу, пчэн е мэлхэм ащыщэу мышӏуцӏэ сэсыемэ къахэбгъуатэмэ, ар сэ стыгъугъэу мэхъу. Дэгъу, ыӏуагъ Лэуан, орэхъу о зэрэпӏуагъэу. А мафэм Лэуан къахищыгъэх ачъэ къолэнхэри, бжьыгъэ зыхэлъхэри, зэкӏэ пчэнэу бжьыгъэ зыхэлъхэри къолэнхэри, зэкӏэ мэл шӏуцӏэхэри, ахэр ыкъомэ аритхи, Якъубэ мэфищ гъогуджэ пэчыжьэхэу ахэр ӏукӏыгъэх. Лаван ибылымэу къэнагъэр Якъубэ ыгъэхъущтыгъэ. Къумбыл чъыгым, миндалым ыкӏи яворым ячы цӏынэхэр ащ ыштэхи, пхъашъомэ шъолъырхэр афишӏыгъэх, пхъэ фыжьыр къычӏигъэщзэ. Шъолъырхэр зыхэщыгъэ чыупсыгъэхэр ащ пчэнхэр псы зыщешъощтыгъэ хьэкуашъомэ арилъхьагъэх, ахэр псы ешъонхэу къызыкӏохэкӏэ, а уахътэм зэгуахьэщтыгъэхэти, чыхэр алъэгъунхэу. Чы къолэнмэ апашъхьэ пчэнхэр щызэгуахьэщтыгъэхэти, чэцӏхэр къолэнхэуи, бжьыгъэ ахэлъэуи къалъфыщтыгъэ. Джы Якъубэ ежь иӏэхъогъу шъхьафэу ыӏыгъыгъ, Лаван иӏэхэм ахэр ахигъэуцощтыгъэхэп. Былым лъэшхэр зэгухьэхэ зыщыхъурэм Якъубэ чыхэр былымхэм алъэгъунэу хьэкуашъомэ арилъхьэщтыгъэ, чымэ апашъхьэ щызэгохьанхэу. Ау былым хъыбыехэр зыщызэгуахьэрэм чыхэр арилъхьэщтыгъэп. Джаущтэу Лаван былым хъыбыер ие хъущтыгъэ, былым пытэр Якъубэ ӏэкӏахьэщтыгъэ. Якъубэ бай дэдэ хъугъэ. Ащ мэл ӏэхъогъухэри пчэн ӏэхъогъухэри, пщылӏ бзылъфыгъэхэри хъулъфыгъэхэри, махъши щыди бэ иӏэ хъугъэр. Якъубэ Лаван ыкъомэ ежь пае аӏохэрэр зэхихыгъэ. Зэкӏэ тятэ иӏагъэр Якъубэ зыӏэкӏиубытагъ, тятэ ыӏэ илъыгъэм имылъку бэу къыхигъэкӏыгъ. Якъубэ ежьи гу лъитагъ нахьыпэрэм фэдэу Лаван къызэрэфыщымытыжьым. Джащыгъум Зиусхьаным Якъубэ къыриӏуагъ, Шъуадэжьы, шъуиӏахьылхэм адэжьы кӏожь, сэри о сыуигъусэщт. Екъубэ Рахелрэ Лыерэ алъигъакӏохи, ибылым ӏэхъогъухэр зыдэщыӏэ шъофым къаригъэщагъэх. Ахэмэ ариӏуагъ, Ипэурэм фэдэу шъуятэ къызэрэсфыщымытыжьыр сэлъэгъу. Шъори шъошӏэ, зэкӏэ лъэкӏэу сиӏэмкӏэ шъуятэ сызэрэфэлэжьагъэр. Ау шъуятэ сигъапцӏэзэ, пшӏэ фэдизрэ силэжьапкӏэ зэблихъугъэ. Ау Тхьэм ащ сэ бзэджагъэ къысишӏэнэу фидагъэп. Джаущтэу Тхьэм шъуятэ ибылымхэр зэкӏэ сэ къыситыгъэх. Зэгорэм былымхэр зыщылъыхъожьыхэрэ уахътэм сэ пкӏыхьапӏэкӏэ слъэгъугъэ. Ачъэу пчэнхэм зязыдзыхэрэр зэкӏэ къолэных ыкӏи бжьыгъэхэр яӏэх. Тхьэм имэлэӏич пкӏыхьапӏэм сыхэтэу къысиӏуагъ, Екъуб! Сэ сӏуагъэ, Мары сэ! Ащ къысиӏуагъ, Унапӏэ ӏэтри плъэ, ачъэу пчэнмэ зязыдзыхэрэр зэкӏэ е къолэных, е бжьыгъэхэр яӏэх. Лаван къыуишӏэхэрэр зэкӏэ сэ сэлъэгъу. Саугъэтым дагъэ зыщытепкӏагъэу, сэ гущыӏэ пытэ къызщысэптыгъэ Бэтэл зыкъыщыозгъэлъэгъугъэ Тхьэр сэры. Джы тэджи, мы хэгъэгум икӏыжьыри, укъызщыхъугъэ хэкум кӏожь. Рахелрэ Лыерэ джэуап Якъубэ къыратыжьыгъ, Тятэ иунэ тиӏахьи тикӏэни джыри илъа? Тыхымэ фэдэу къытэплъы, тэ тищи къыткӏэкӏуагъэр ежь ыштагъ. Аущтэу зыхъуджэ, зэкӏэ мылъкоу Тхьэм тятэ ӏихыгъэр тэри тисабыйхэми тэтые. Арышъ, зэкӏэ Тхьэм къыуиӏуагъэр гъэцакӏэ. Якъубэ исабыйхэри ишъузхэри махъшэхэм атыригъэтӏысхьагъэх. Зэкӏэ ибылымхэри, зэкӏэ ыгъотыгъэ мылъкури, ежь ышъхьэкӏэ ибылымэу Паддан-Арам щызэригъэгъотыгъэри ятэу Исхьакъ ыдэжь Ханаан чӏыгум кӏожьынэу зыдырищэжьагъ. Лаван имэлхэр ыупхъунхэу кӏуагъэти, ятэ иӏэгъэ тхьэ сурэтхэр Рахел къытыгъугъэх. Джаущтэу Якъубэ арамей цӏыфэу Лаван ыгъэпцӏагъ. Зэрэкощыжьырэмкӏэ макъэ ригъэӏугъэп. Зэкӏэ иӏагъэр зыкӏигъэгъуи ежьэжьыгъ. Псыхъом зэпырыкӏи, Гилеад къушъхьэм фиузэнкӏыгъ. Ящэнэрэ мафэм Якъубэ зэрэкӏожьыгъэр Лаван раӏуагъ. Иӏахьылхэр гъусэ ышӏыхи, Лаван ащ лъежьагъ, мэфибл тешӏагъэу Гилеад къушъхьэм дэжь щыкӏэхьагъ. Чэщым пкӏыхьапӏэкӏэ Тхьэр арамееу Лаван къыфакӏуи, ащ къыриӏуагъ, Зыфэсакъыжь, Якъубэ зыгорэ епшӏэкъон. Лаван Якъубэ кӏэхьагъ. Якъубэ ищэтыр къушъхьэм тыригъэуцуагъ, Лавани иӏахьылхэр игъусэхэу Гилеад къушъхьэм къыщыуцугъ. Лаван Якъубэ риӏуагъ, Сыда о пшӏэрэр? Сыда сыбгъапцӏи спхъухэр зыкӏепщэжьагъэхэр, ӏашэкӏэ гъэры ашӏыгъэхэм фэдэу? Сыда шъэфэу зыфыкӏэптхъужьыгъэр, зи къысэмыӏоу? Тычэфэу орэдхэр къатӏозэ, тэмпанымрэ пщынэмрэ къядгъаӏозэ сэ укъэстӏупщыжьыныеба? Аужыпкъэм о сипхъорэлъфхэми спхъухэми сябгъэбэужьыгъэп. Шъузгъэпщынэн слъэкӏыни дэгъоу, ау шъуятэ и Тхьэ тыгъуасэ къыздэгущыӏи къысиӏуагъ, Зыфэсакъыжь, Якъубэ зыгорэ епшӏэкъон.